wa Komori, mulio ndani na mulio hondze, wandru washe ha wandru wame, mashababi ne mashababa, wandru munipulikia wa pvasa inu, no mdjo nipulikia baanda pvanu, ha zidaraja zanyu za kila mmoja harumwa nyu, rehema na amani nazirendelee. Leo takriban maha 20 rangu accord-cadre ya sinywa harumwa mdji wa Fomboni. Accord-cadre ikao amba ikofanya namna ya ukamba wa Komori wakentsi wahadisi, waone namna djedje wadjoshinda waendese ntsi yao bila taabu na mashaka mengi. Baanda maha 20, kiasi ya wandru shinda wafanye mwa bilan baisha mshashi, kiasi ya wandru tirer enseignements baisha mshashi, kiasi ya wandru shinda waone uwezo pvahanu lazimu rikabili i Komori yatru ya meso. Kwezi, baanda maha 20 ya za accord-cadre za Fomboni, masala ngiya mengi ya djudisa na ngiya haki yadziswe, mana neka mndru nge ngalio ha dzitso djema, mndru nge ono amba ngayo raka rasipvua nyengi, be zo raregea nyuma nazo ngezi zaidi ya nyengi hata zitsi mpaka. Kwezi, accord-cadre zinu, accord-cadre ya ihiro ya Fomboni inu idja djedje inu ndrini. Inu baanda maha mengi, ratsanganiha pvumoja, ramanana, rashindana, rawana, rafuduliana, ratumiana. Wandru wamanana. Wandru wakandeta watsambuana, baisha kayaka effectif. Wandru wadjono mana regeno djerikentsi hadisi. Ngoma na tijani yengi harumwa zi accord-cadre zo zadja ikao amba riono ne imarunda yayo. Be li fitna haibo lilio djengi, rilio na madhwamana ikao amba wao kawasirifikiria nkantsi de zinafsi zao, sasi riwaswili pvanu leo. Kwezi, wo udziro, Komori nge kabili udziro, Komori nge harumwa hali ndziro, Komori nge risque weke mbele pvapvo idja harumwa mtsutso ikao amba utsoshinda utie taharaki harumwa entsi yatru, ridjerege harumwa pvale raka ne karidjo pvendza riwaswili pvanu. Komori yatru inu ngena takribani milioni 9 rangu siku ya umbishiha. Hadzaha lidjulihanwao. Lalawa rangu Maore, ladja Ndzuwani, ladja Mwali, tale isiya Ngazidja, de likofanya masiwa yanu. Lidzaha lilo tale o Ngazidja ngeli pvapvo, raha ngeli hazini. Kwezi, harumwa milioni 9 rangu ntsi yatru inu yaulukiwa, idja ingilwa uyenshiwa na wanadamu. Wanadamu ikao amba nusu wengi no hao walawa Afriki, nusu wahao walawa harumwa i Arabi. Yo de mana rilio na métissage inu rilio nayo. Kabla Mfarantsa udja harumwa entsi yatru inu, pvuka wandru waenshi nayo. Bali tahuka na Waarabu, wadja pvanu waenshi na, adja pvanu maha 20 baanda. Mkolo adja pvanu adja para ntsi yatru inu ika organisé, baisha kaka ntsi moja, kabla zisiwa kila zisiwa zikana zi ntsi. Ngopvo iwo zi masiwa yakana wafaume wengi. Ngopvo wakana moja, ngopvo, et cetera, et cetera. Ntsi yatru inu yenshi, hata en 1841, Mfarantsa adja ngiya arenge Maore. En 1865, Lambert Mblot wangiya pvanu, wadja warenge masiwa yabaki, wakuyarenga na uhendisa renge ardhi, wakufanya zo wapvendza na zo watamani. En 1886, Mfarantsa angiya harumwa masiwa yabaki, afanya protectorat. En 1812, de wakati ikao amba i Komori ikongi harumwa ukoloni kirasmi. 1825, ritsanganiswe rike ntsi moja. Hata 75 ridjarenge uhuru. Ngomono amba kabla raha mkolo kadja, karakana ntsi moja. Rikana ntsi nyengi. Ikao amba zile ziko composé archipel yatru. Iwo Mfarantsa hadja, hata sababu ya ukamba ngitsake na uhasilifu wa uhendesa. baanda ya ukoloni, nazo nde zikweli. Na iyo kayaka mbi umtsanganiso wayo. Na ke mba kasina shawiri, nde rwaswili pvapvo. Ntsodja ndagetse na pvapvo manendji. Kwezi, baanda mkoloni hadja, hadja stakiri, hafunga intsi, haifanya modja, intsi hangisa unda. Hadja Maore, ahiri Mayotte, yoka wangu Maore Mayotte, ahiri Ndzuwani, Anjouan, ngefanao, ahiri Mwali, Mweheli, ngefanao, Ingazidja ika ndziro ya i prononcer, ahiri Grande Comore. Peut-être sho nde isiwa shili bwavu, Grande Comore. Basi ha ujinga, na ulibwavu, ngo mwanadamu wafikiri mba ulibwavu wa ishisiwa sho, pvapvo ilazimu dominer masiwa matiti. Tsirongoa hozo ha ujinga. Wasa ha suprématie, ngwaono mba eri istahiki namna yo. Rieshe qualité yo. Pendant la colonisation, le radja rangia harumwa autonomie interne, Said Mohamed Cheikh hatriya ndziani politique ya pewu, ikao mba iyo ngeyi mengoni mwa zi conséquences zazo rienshio leo, ya ukamba ya utengwe masiwa matiti, na uyabuhudhwi, na uyadeya, na uwapvazidwa pia atsahao. Minhum lisiwa la Maore na lisiwa la Mwali. Yezi yende lisiwa la masiwa malibwavu, hata ipara wakati wa Maore wasiki moro. Warongoa mba pvandza para pvanu ibidi shiwa ritayiye harumwa zitaabu zinu. Pvamodja na fitina la Mfarantsa, hata sababu ya ukamba leo ndrongoo rizo nao pour des raisons géostratégiques rinao na zona leo zipvenushihao, ritsodja regei pvapvo. I Maore yende dzayo, hata sababu ya ukamba karashinda radjipvinga namna lazimu, ko lazimu ridjipvinge ha unanya watru. Karatire leçon, karaona zo zadjiri Maore, be toujours iwandru ikao mba wahisi umba wao ngo walibwavu, ha izisiwa, wafikiri umba izisiwa zititi, zo zititi ta harumwa za ankili na zindrongo pia, ngwa pvapvo, ngwarithiyanao yezi. Yezi leo idja ta iwaswili wakati amba ngerituhumiyanao wendji. Ngerituhumiyanao pia. Wandzuwani ngwatuhumu Wangazidja, idjo djo ike ngwana haki, djaibu idjo djo ike mba kwasina haki. Wamwali ngwatuhumu Wandzuwani na Wangazidja, idjo djo ike ngwana haki, idjo djo ike kwasina haki. Wangazidja ngwatuhumilwa ne wandru ngwadjuwani amba ngwahatumu bure, idjo djo ike ngwana haki au kwasina haki. Be alimru na dunia i constat ndeno, ungia msafara shor mwa intsi, mahaya waza, hata rwaswili harumwa nkodo, ikodja rwaswili harumwa cadre ye accord cadre ya Fomboni, iko lazimisha ike mba idja na imarunda, ruku ya dinda manaka ya hanisa riaona, ya reba usalama, leo ridja rege harumwa izi habari za hale, ngeri zienshi. Kwezi, accord zinu zika zipvingi ndrini, zipvingi ntsi moja iliyo na masiwa, iwanisao zo itsanganisao, ipvao uswarifu wa kimiliki ya izo ziri tsambadzao ile rishinde rienshi sawa sawa harumwa intsi. Kwezi, masuprémacistes Wangazidja na Wandzuwani kaona ndrongo yo ha dzitso djema. Ikao masuprémacistes wao watranguliwa na Sambi, ikao mba hadjatriya mabadiliho ya pewu en 2009, aranganya, aranganya autonomie des îles, areme upanga i tournante, aranganya, aranganya zindrongo za kapvapvo, hasibabu ya wakati lopva wadjenge tsa ndrongo iro amba waye nde président wa ikiwahe. Basi, kapvatsi ndrongo yangina. Kayelewa mali le fitina litriyao. Kayelewa mba rifanya bwana Mohamed. Kayelewa mba yezi inu ikaya Wangazidja wa ikwao. Kayelewa mba wasirima na Wangazidja ta yezi idje riwanise kila mndru ashinde apare mafuvu yahe. Ayelewa tu nde faida ya kinafsi. Aduwala mba inu ndrongo rarenga ya wandru. Kawadjibiwa, wababuha, walaguwa, watukiwa. Mana ngwaona mba ngeri sasa na wao. Ngeri pvashiyao magari wapvashiyao. Ngeri undao nyumba waundao. Ngeri kentsi ziri wakentsiyao. Ngeri walaguza, nde namna wakorilaguza. Afanya fitina lo. Leo rwaswili pvanu. Suprémaciste ikao mba Wangazidja tangulie, masuprémaciste Wangazidja adja arenge mfano wa Sambi zo atriya. Ntsondja ndrege mana ndinu wandru wanu wafanya ndrongo zinu, mana ngo faida zao za kinafsia, be ngo faida za ntsi zangina ikao mba wazisaidiyao no ngamidze iwandru ikao mba ndo wawapva uaminifu ne nde ntsi yao. Kwezi, riwaswili harumwa wakati mango mdziro. Mana, baanda Sambi yatre mabadilio madziro yayo, wanadamu wawana, i communauté internationale irisaidia. Farantsa, Union Africaine, pays za Ligue Arabe, Francophonie, wandru pia kamba waka mazaidi harumwa za koruzo wasaidia yezidja. Be, tsielewa uri wakotsaha tumba wa mwalo wa bate, ndrongoo zife. Mana leo, ngirionao, Azali, atriya mbabanyifu, wa peu wa shonga, ne communauté internationale, wandru wao, kafadhalika na wasite vavo, wakentsi waruha. Mndru akona uri, naribatise wa Mwali, zabaki wo narileshe ritsodja rone, zindrongoo, riziregeze namna rikotsaha. Waone, wa mazaidi wa peu, wamenye mapesa yao, watowa nguvu zao, hanu mka kuzoamini, maneno wakofa namna ritsodja rone, mbeli. Kwezi, leo, ngamlaguo mana wakati usongo. Ringi harumwa ligne droite. Course madzange dayo ya kome. Ringi harumwa ligne droite. Leo le 17 février. Mars, avril, mai. Yayo mezi mili na mwaha hindru na yezi inu. Mars, avril, mai. Mezi miraru na mwaha hindru na yezi inu. Ukamba ikaze kifu. Be, izo rongowao, na zo amini wasi wa Komori wengi, tsi nde za Azali ne régime yahe na wandru wamshangiria waamini. Ngwaamini mba ngwana ankili rana wandru pia. Ngwaamini mba mafudjari rana wandru pia. Ngwaamini mba washindzi dziye ya wandru pia. Ngwafanyao zo wapvendza na zo watamani. Ngwaamini msadjadja wafanya pvanu harumwa zi élections zapvira. Ngwaamini mba zile kweli ndo wafanya. Wakati kamba pia wasi wa Komori ngero namba ili laha yale mafitsi yale mazanga. Nimwambieni mba communauté internationale ya unafiki, ya ufudjari yo, leo wamrenge ta umwentsi ari vice-président wa Union Africaine, waye pvahe angiya abwarara, nge waamini, libotsi, ibwaliyo, asha dwentsi yahe. Kwezi, ngeri namba lazimu rishiledzane, harumwa mezi miraru yayo pvapvo, na baanda pvapvo, utsuka udziro mwa ntsi yatru. Ngamhara, ngamtuhumu, amba usalama wapvo maharumwa yo mahayani yapvira, utsodjuwa ungi harumwa halati. Utsodjuwa ungi harumwa udziro. Utsodjuwa waswili harumwa daraja ikao mndru kasidjuwa Mwenyezi Mungu ikwahe ndadjuwao, be karidjo pvendza ike wanadamu waswili pvapvo. Wakomori zinu ngezidjiru mana wanyu wahara. Zinu ngezidjiru mana nyu toshiana uhara wanyu. Zinu ngezidjiru mana nyu toshiana ufarizi wanyu. Zinu ngezidjiru mana nyu toshiana umizi wanyu. Idini yanyu, uwatwani wanyu, kausina mana dju lanyu. Leo intsi iwaswili pvanu. Nimwambieni mba wandru mlio na fikira ndjema. Wandru mwamini mba tsi nde djau. Wanyu nengo msaidia zinu ngo zinu, mana mwahirwa pvapvo msaidia. Ndao pvapvo wandru wahimi, pvumodja ne mndru ila rendao nayi. Kwezi, ngeri mwambiano wa Komori. Azali ale wana vote za mafitsi asifanya pvanu, vote ikao mba wanadamu, wabubulwa, wafungwa, watolwa mabiro, sina mtoliani sifa, ya zivote mbi zadjiri zo tsapvura ozona rangu siku nazalwa. Kinyume na président wanyu ngeri ngomba rangu siku ahulukiwa kaparo na vote zapvira hozora na zinu. Wama muno tout à fait ikinyume ya wao. Madza wa mna wa kila mndru wayo na kinyume na mnyahe. Eta zilio pvapvo yo, zo kasina mfano. Leo zo pia zikazilawa hayi asibabu inu rakara yentsi yezi accord cadre, l'accord cadre de Fomboni ikao mba ikwentsi namna lazimu rihambise intsi yatru. Kwezi wa Komori namlishe ndrongoo za uduala haraka. Kwezi wa Komori namlishe ndrongoo za uswami, ndrongoo kasi lazimu swambilwe. Kwezi wa Komori namlishe ndrongoo za kiburishia, ndrongoo ikao mba zimuhusuni, maesha yanyu yalio na meso na wanyanyu na wadunga pia. Kwezi intsi yatru ngi harumwa udziro, karina udjuwa rikentsi riruwe. Tsirenge fursa ya leo. Nidjo ni marquer isiku ya leo, uri namna ndrongoo ye marquer rangu 2010. Maha mili na kamera tsi sherehi, na maha yadunga apvo avec le mouvement 17 février, siku rashinda, na siku karashinda rabulwa ra ndino, ndrenge mrongoo ni hadisi nani, ili rikentsi beshelea ya i date inu. Kwezi, siliho latulwa pvanu, wakati référendum ikofanywa, modification ya constitution ikofanywa na Sambi en 2009, rikia ndrongoo nyengi, rikia wandru warongowa, minu wandru wao nde nani, wandru wao, wandru warenga isharia shinu handani wakoshirima mibanga, Sambi na wabaki, basi wami nkodo mkia dosari, Djanfari, na wao, na, nani, Suni Hadji wa irongoa amba accord cadre za Fomboni ngezi caduc. Ngezi caduc, c'est-à-dire zo zipvika sina mana. Ndrongoo yo inudhi mara nyengi, intambisha mara nyengi, hata kabla rasa mabano na yo inudhi. Leo ridja rono Azali, Ngefanyo la même chose, ngirongoa la même chose, ngesi kaduka djana ngo zaiza mbia zangina. Wami ngam amini, apvasa inu nusu yezo harongoa, amba kweli ngesi kaduka za accords za Fomboni. Ngam amini, amba za accords za Fomboni, ngesi kaduka. Hasibabu ya ukamba, karashinda raelewana hao izo. Ibidi sho ringalie falki yangina, wala tsede iyo, idjo shinda tsena, iritsongeze kila mndru ashinde apare haki zahe, harimwa entsi inu, namna lazima. Wasi ngeri amini wa Mwali, au ndrongoo nusu ya wasi wa Mwali. Za accords za Fomboni zinu, zaremwa mabana ya Wandzuwani, nikatsurongoa Wandzuwani entre guillemets, ba wamtsa ndrongoo ide Sambi, na Ahmad Djanfari, na Dosari, na Sunhaji, na wabaki. Wanyu mwarenga za accords za Fomboni mwazirema maba. Mwaziranganya, ranganya, ranganya, ranganya. Kamwelewa mabano wasi ndi Wandzuwani na Wamwali raparamana harumwa za habari zinu. Fitina ndi bwavu laila ushongala ukamba ngomtsamke na ezi mwitaru mutasiku mdjoka, Mnyezi Mungu amrengeni. Mono fitina mwalifanya leo. Msidoko djifanya ma victimes. Wandzuwani, wanyu na Wangazidja Somali ngeri sumba wanyu sawa. Msidoko djivictimiser na ufanya amba wanyu, nde djau mfanyao djau. Zinu wanyu nde mwaonesa indzeno mwaitsenga. Nihambeni Wangazidja, na nkatsurongoa Wangazidja, utsi nde Wangazidja pia entre guillemets. Nde wao Azali, ne wandru Msaidie, na nani Kiki, ne wandru wa Mrabani. Nimwambieni. Amba, sili holi no mulifanyao ngo mgamidzao ntsi. Wasi karina kubali rike ntsini hanyu. Wasi karina kubali murihambie zo mwapvendza na zo mwatamani. Karina kubali mnongoroteza shira asubuhi na djioni. Muripvoshe izinu zirifayiwu, mde mwapvendza wandru, ma individus mlishe isiwa shatru harumwa tamu. Karina ukiri mnongoriboniya na uruteza shira. Na mfanye zo mwapvendza be zinu ngo na mwiso. Ngeri mwambiaoni mba wanyu Wakomoro wabaki. Wandzuwani na Wangazidja. Wamaore ngeri wantsha bavuni mana wao raha kawasa harumwa indru nyatru inu. Wanyu ngomuritaabishao, na asi nkatsi nde wasi Komori inu kaidjoka Komori leo. Mana wanyu kamdjo shinda mwelewane. Wanyu welewana nka ngomtsa muruteze sheri. Wanyu welewana nka ngomtsa murifudhuli. Wanyu welewana nka ngomtsa muripvoshe. Be wanyu kamwaparo welewana neka be wanyu na wanyu. Ile mana tsamwambia neka wasi karisi moja na wanyu, kamna ushinda mke mmoja. Wasi namna rili watiti, harumwa shisiwa, na washashi wanadamu, be wasi nde rafunge masiwa yanu. Muribonea, muruteze sheri, wasi ngeri cotisé ora ngapvi, wasi ngeri wangapvi, wasi tsi wandru wa lazima rumwe ntsi, wasi tsi kadha kadha, kapsi no kamwarihambia, riba makia turua. Ridja rumu ntsi maha mitsanu. Wanyu mwiru maha mingapvi na mtowe, harumwa maha 45 ya indépendance na mtowe mitsanu maha 40 wanyu nde mwaharuma. Mufanye ndrini karashinda refanya. Muhende mwezini lini karashinda randa. Kinyume wasi rimwonesa nuti twatru. Rirumu maha mitsanu runi zatru. Kararongoa mba reli zatru kapvahibwa mapesa. Ya hanyu ne buhibwa. Kararongoa mba ezi yatru kapvatezwa, kapvafanywa ndo kashi lazimu zafanywa. Wanyu nde zifanywa. Be ezi yatru wanu kawafungwa. Hasibabu dje, bure bure tu. Amba dje ngwadayo haki. Amba dje ngwatsahao yezi. Wasi ezi yatru likomo rende zatru. Karamana nanu karashinda na wanu. Wasi rumu ndo rahana wanyu. Wasi watiti, be rumu ndo rahana wanyu. Wanyu ulibwavu kila mndru adjisabu na ulibwavu wanyu ndo ungamidzao ntsi yatru inu. Wanyu nde fanyao fitina ntsi yatru inu. Wasi rileme wandru za mafitina na mabatani. Wanyu nde mrengao ntsi inu mwahengamidza. Amrongoo hususwani katsurongoa wanyu, amrengea encore une fois Wangazidja na Wandzuwani, wadjema zangu, wandzani wangu, wanyu munipulikia, muniamini, muamini, mba mi mwatwani ude wanyu. Uno tsi ukutuzi. Amtsauri ciblé wandru wangamidzao ntsi yatru inu. Sambi, na Azali, na wandru wa Araba. Ahmad Djanfari, na Dosari, na Sunyaji kutule ule, Msaidie, Kiki, na wabaki kutulu no hunu. Mrenge ntsi yatru ngo mrengao faida ya ntsi yatru, mwahirenga, mwahihudza harumwa ntsi zangina. Rilaho labi tarjua pvanu tsimwambiani ntsoregea amwirongo. Mana ri ntsi yatru rawaswili pvanu. Mana ngo pvandru wapvendza wake, wahirwa wafaume. Ngo pvandru wapvendza mapesa rahana zinafsi zao. Ngo pvandru wapvendza pvapva na pvwara, la upvashia, la uheya. Wasubutu ware kubali, warenge ntsi yatru waitia harumwa faida za ntsi zangina ne wapare patrolo. Ngapvo hadiso hao Sambi. Urenge ntsi yatru, wende uilinganisa na ntsi ya pewu, irongolwa Iran. Ntsi ikao amba dini yao, baisha shu Uislamu be kaisifanyisa na ya hatru. Wafanya ndrongo ikao amba zo ngezi kufuru, bali ta labda mndru atsoka mtrume watru. Maswahaba yatru, wateza osheni, yo tsi adabu yatru. Iyo tsi namna raenshi Uislamu watru. Uislamu watru wo modéré. Leo maiswahaba haina tsonga ta leo rilio maislamu. Wala baisha neka wakafanya foti. Wasi ndani walazimu ruwajije. Udja urenge fitina loti ya ntsi yo, mana yo ntsi yaho wasoma, wamini ndrongo zao, udja urenge utia harumwa msadjadja wo, udja uwaswilisha pvanu. Hata wandru wao wono maburo wao uketsi pvapvo. Usilawoyi, paro ndrongo wanilia faida zao. Leadership iwanilwa na Arabie Saoudite, iwanilwa na Iran, idje ingi harumwa entsi yatru, wanu ngwamanao. Wao ngo sababu, ngeri uhambi yaomba, wao ngo jukumu. Wao ye sa Azali, udja ya fitina la Arabie Saoudite. Apa mana Arabie Saoudite nge shindanao na Iran. Mana wapvo yezi henda Ndzuwani, itso mpara Sambi, ya Sambi de andui watru na Iran. Pvapvo lazima ubaki usilawe yezi yo. Urenge fitina lo, na faida za mapesa udjo wapara, na zivoyage udjo wapara na ifamiyi yaho yenshi. Mdja mnike faida zanyu za kinafsia, na za ntsi zangina, ngo mngamizo ntsi yatru. Wasi karakubali. Wanyu wandru ikao amba mngamiza ntsi yatru mwilingi ya shari. Ngamuzongo tsena mrongo hadjiku. Wao tutsi nde muhambe udungu djo rongo hadjiku. Ngamuzongo tsena mrongo hadjiku. Utsodjuwa ufanye zo utsazo Mwenyezi Mungu ahudjaanlia. Zaya mwambiwa msiria. Tsisiria ufungwa, tsisiria ububulwa, tsisiria udelwa. Izo zifanyiwa na wandru wengi watukufu rahana wami, ni wafanywa zilongozo. Hata wasa watolwa ntsi midjini hao, wakunda midji yangina wandani. Wami tsisiria. Be ngamsanu hamba mrongozi kweli zidjoka zidjiri, na zidjiri. Ngamdjo zamba neske ndrume na miamla goshi gazidja. Udja urenge ntsi yatru, udja urenge fitina lo, ngotsaho baki pvanu, uritaabishe. Wakati kwakana ntsi yatru ya usalama, maha 20 takribani ya uwaza, raka harumwa usalama. Kila mndru akana usubiri wa kodinda, adja one. Ikodinda leo ridjo rikentsi rione, zilongo djuka rifanye, ridjuwe riaméliorer, zo lazimu riaméliorer, ile ntsi yatru yende. Muharaya. Leo nikarongowa, ngomrongowa amba ngomwengwao. Nikarongowa, ngomrongowa amba ukambenze. Fanyu mdjo wendza kuswa indrini. Mufanye Komori indrini. Ridjo kentsi tu ndo ngombenzani tu bure bure. Wanyu nani tatu mbenzani tu na mna msahau amba rimbenzeni. Ngomuritaabisha, ngomurifudhuli, ngomurifanya stizai. Rimbenzeni tu bedje. Ndja mrenge ntsi yatru mfanye amba ikodo yanyu wanyu waili. Ila mrenge tu ila mfungu bure bure, bila sababu, bon, bure bure c'est exagéré. Lazima djudjuwe ke ngopvo ndrongo mana, hata wami na mumtu harumwa ndrongo. Minu harumwa modification constitution kamba article ya mwiso ikarongoa amba la tournante, l'autonomie des îles, kazina udjuwa toucher, yo trahison. Lo suala langina. Be mwanadamu kana udjuwa afungwe maha 2, maha 3. Nge kentsi tu amba afungwe kasi jugewa, yo tsi haki. Wambe sha tsi partager fikira moja na waye, na ushonga utsaringe ntsi yatru wanda ilinganise na Iran, wadja beke za harumwa ndrongo za utaalifu, wapio washonga. Be ngamumrongole harumwa suala la ukamba afungwa, wala sharia, tsi nde sha mfunga. Afungwa tu na mndru mana kasi mtsaha, mana ntsi izo ngezi mana nao. Mdja mrenge kodo zanyu muzifanya amba zo za ntsi. Nkodo zanyu za wandru wanyu wangina, mdja mwarenge ntsi yatru mwitia harumwa msadjadja. Wasi karakubali. Nasi ngeri mshitakuni ha Mwenyezi Mungu. Wanyu tsi wandru wema na ntsi yatru, ngamuzilongo. Amdjomba ngopvo nkano djibwa be watsonso wami mana zo discours. Mndru herongowa kweli, wandru urua. Wandru kawa wadungo fanya débat. Kwezi, Azali urongowa kusilawa. Urongowa amba urishindidzia. Urongowa amba ngoriboneo. Pvuka waka wapeurana wao, ngamna zinu hambiao. Pvuka wandru ta ukodjifanya amba wao, waungu. Firauna na wabaki. Ne wono suku wakofa, washitata harumwa shahada takawashinda. Ba uha ntsi yatru ike hambali. Wakati ngo pvapvo, wasi wa Komori upvendza udwala haraka. Lisha wafanye mabake, wende dzao, pvingwa dje mazao, mde dzanyu mwa pvahanu mwakentsi, urame Bakari mvumbuwe, muyeshe mwapara. Murubahwe muke hambali mlishe ntsi yatru ino ampe. Ngamrongowo nde fulani arongowa pvo juzi wa mbalia. Kapvwisi mndru apara mana ntsi ino rahana wawe. Rangu wapara ibaki, upara bourse ula usoma militaire. Bourse ndi bwavu za Maroc. Ula pvapvo, udja sous-officier pvanu, uhadisa kamu urume jeshi. Kapvwisi daraja ya jeshi kwa uruma Komori pvanu. Kapvwisi avantage kwa sipara pvanu. Za mapesa, za misafara, za kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Udja uka président pvanu. Udja ulawa ukoli wa bure. Udja uregea. Ngotsaho hindrini. Mahaba yao na ntsi yaho nge hapvi. Mahaba yao na wana waho nge hapvi. Mahaba yao na wadjema zaho nge hapvi. Na umudji wao, na shisiwa shaho, na ntsi yaho. Be tu mara hafiliana na ezi ngo hula pétrodollar, ama pvo hafili hata utso sadaka da wandru pia wangamize, ufe naye wende siku ya kiyama ndera hule mbele nge ritsaho haki zatru. Usilamu wangu hapvi, dini yaho nge hapvi, imani yaho nge hapvi. Kwezi, ngamumio tafadhali. Mezi miraru yanu na wa shay'un yanu. Ufikiri. Ufikiri be yo nde ndjema. Utubie. Be mwanadamu haitubia, waiswamililwa. Ulishe ntsi yatru ampe. Uhambe wa Komoro uswami. Be kwakapvendza, uka ushinde shetwani. Wandru piya watsoelewa, hata wami ntsoelewa, wandru piya watsoelewa, neri lawa harumwa, rende harumwa usalama. Kwezi, Komori ya meso, wami ngamwiyono namna djedje. Komori ya meso inu, ilazimu mwelewe, tsi katsi rongoa ntsoregea mrogoni complète. Wasi karaka ntsi moja, na mtafadhwali mwelewe. Tsimwambiani ba ritsanganiswa en 1825, na Maore iri kairengwa mbali. Wasi wa Ndzuwani na Ngazidja na wa Mwali rengwa wakati yangina. Ridja tsanganiswa harumwa i colonisation. Kwezi. Be, ilazimu mwelewe mba iyo rikatsanganiswa. Hasibabu ya loi ikao mba iko tenir compte, liraranga indépendance iko tenir compte na zi frontières issues de la colonisation, iyo résolution AHG ya du 17 au 21 juillet 1964 ya OUA, inu yadja leo irongolwa Union Africaine. Iyo iko sacraliser, je dirais, i dunia ya alta ikao mba ma Européens kwanisa ntsi yatru. Warenge wandru wa luha mbali, wandru atini mbali, walio dini mbali wadja tsanganisa wafanya frontières zao, leo Afriki, leo ngomonore, mengoni mwa zi conséquences za i frontières izo, de leo Afriki yatru ilio harumwa taabu. Be harumwa i dunia yo piya ya Afriki yo, Komori, de pvahanu, ndjo rongoa, wala tsi shiriya la sibabata, amba mtsanganyo ukana faida, hasibabu ya ukamba Komori, wasi nge harumwa bahari moja, wasi dini moja, damu moja, ma Africains wakola udja habiter i Afriki inu, wakodungana hata wananya, wala washukule, wala washukule, wala washukule. Warabu wadja pvanu wakodungana nanya, wala washukule, wala washukule. Kila mndru na mdjomba zahe ule, mdjomba zahe ule, mdjomba zahe ule. Wasi wananya dini moja, damu moja, zindrongo piya moja. Ngerina pièce atout, wasi de ntsi tu la harumwa dunia mapia leo na atout yashinda urongoa amba wasi nation. Nation, seuls les Comores. Kabusi. Be rêve yo ingamidzwa na ma politiciens wa pewu. Waruma harumwa intsi inu. Rangu l'autonomie interne. Tarenge indépendance ta leo. Kararumwa na wandru. Waripva répit. Waripva nafasi. Urtso hesabu harumwa au bout des doigts. Wahili wararu. Wandru wa warumu na intsi yatru, wa créer haine, wa diviser entre nous. Hata leo kapvatsi mndru apva mnye confiance. Rwa seulement situation inu. Be nous sommes le seul pays au monde ridjo djuwa constituer nation. Ewa. Basi, espoir iyo ngendao nao trawa. Be kesi trop tard. Eka Komori ngerikubali urenge pvamana zatru ndro. Neka ngopvo ndrongo ya Farantsa yafanya ndjema harumwa entsi yatru. Basi ndiwo iwa tsanganise maswali. Risionese mba maswali yatru yanu. Akana tori we atsanganisa. Leo ngerielewao amba Maore ndedzayo, harumwa sababu ya ukamba ndi namna yapvingwa hunu. Sho shisa, be ndeka karakara shifanya, kaidjo la. Maore pour des raisons géostratégiques, l'organisation na Benoît Zalgashi. Ngerituhumu mba inde ndrongo ya Mfarantsa, akentsi arenge Maore, abaki pvapvo, adongo urudhi, na tambisha. Yo nde mana ndrongo yi, kuna vumbwa Algashi ndrongo yi. Amba ntsi yatru pvanu rakarapara, na ishara na makasha, shanda, iko lazima ike mba riaméliorer ya accord cadre, rishindi riévoluer, harumwa zindrongo, ritowa mbole mbole, tuma mana ntsi kayundwa siku moja. Be, Sambi na Azali kaudjo pva nafasi yo na Iran na Arabie Saoudite. Ridja ruwaswili harumwa situation inu pvanu, ikao mba iyo, karaipvendza wasi wa Komori. Wa Mwali karaipvendza, wa Ndzuwani wengi hao kawaipvendza, mana wandru wa Ahmed Bakara wa iharaya, wa Ngazidja wengi nao kasitsa, zinu wandru wa pewu warumwa entsi yatru wa pewu, ndwatsongeza rimana wasi na wasi, rihambe na ndrongo ziri tambishao, rifanya ndrongo tsi wizo. Basi ma ennemis yatru risitrompe nayo, radja ramana wasi na wasi. Neka tsurongoa Wangazidja, Wangazidja wananyangu ramdjuwa wa mrongo mba yo mrongo nde Azali. Na Msaidie na Kiki. Neka mrongo wa Ndzuwani yo nde Sambi, yo nde Dossa Dama Djanfari, nde Suni Hadji wandru wakofanya ushonga unu, be tsi nde wanyu. Wasi wananya. Kashi lazimu raingana. Nda ritsangane force zatru, rigamidze wandru kamba wangamidza ntsi yatru walio nayo, ndino. Ma traîtres, wandru watrahi ntsi yatru. Wapvolwa uaminifu na Komori, wadjarenga ntsi yatru, waipvelea Iran na Arabie Saoudite, leo wandru wakasiri pvanu kwasi watsaha waringamitse. Na wandru wawo pvanu wangi wamanao, pvohe ya djifu. Wori hapvi. Yemen namngalie ntsi iyo. Ntsi ndjuzuri, wa mwirongo wa kila lera. Rikopvira na utembea wakati ndaruma misafara yatru. Na mngalie leo zidjiri Liban. Wandru wadu walio tu wafukuona ndino. Donc, namlisheni mtafadhwali, ino ntsi yatru ripvendze. Nasi karina ipvendza ka karairumisha na karaiwanilia. Kwezi wa Komori, za korkarde za Fomboni, zidja na indrini. Mana indrini ribabu hao, ha hasira, ha kiswade uzo. Zidja handani na usalama. Amru rarongoa makabaka usalama kabla. Ne kartwa maha moja wa inkodo ya Sambi na wa Mbali usoni, wa Komori usoni wa Mwali, uziana yezi ya 2010. Rika harumwa usalama. Faida ya pvili ndrini, pvuka mabadiliho ya usalama, harumwa ye uraisi wa président. Ma président koparana pvanu miheno ya baisa wasa koshemelwa, mkinde mana leo na utungu leo. Ha? Wandru wadja wa leo ngena ma président waili walio na mo, zo kazaka. Wo usalama, yo mengoni mwa faida. Rikana autonomie. Zisika za zisiwa, zikana mapesa, ukoreka wandru hazini, wandru wako vumbulia. Mapesa kotsambalia, circulation de la monnaie. Leo ngeza, institutions za kaono pia, na zikoreka wandru wazo pia koliwa. Leo ngeza mapesa centralisé wa mndru mmoja, Beit Salam. Hata tsi wa Ngazidja. Leo, ngomono ntsi pvamba crise. Mana mapesa siko na mndru mmoja. Ngetsunywa arenge sho atsaoni. Beka mapesa siko na ndrongo ya rumilo. Yatsambalia. Na mngalie crise namna pvamba. Yo nde autonomie. Autonomie kaitsongeza kapsi mndru akomlaumu mnyahe au début. Mana kila sirikali kodjo fanya fursa, ikana ndrongo zawo za ufanya, wekiwa he bila tsende sirikali ya daula. Pvanu harumwa zindrongo ziritsanganisa unasike na daula. Be ndrongo ziritafautisha unasike na isisiwa. Wasi wamoja wananya, wa ndrongo zatru pia hata madjumwa na udjo kana différence zao. Ngeri na différence watru. Na rwa mettre en valeur. Rimette les îles en concurrence. Mngalie. Amba ritsoshinda rilawe pvanu, harumwa zingwe zino radjipvatsa nazo. Kwezi wa Komori, ngamrongoo leo tsini hadjiku. Tsaparo utsaha nilagwe suala la Maore. Leo ngamlingio. Tsena ngamlingio pour de bon. Parce que ndrongo zipvirao Maore, ngezi ntambishao swafi. Wa Maore malgré wafanya shuwa ya onda zao, ngezi ntambishao, yo ntsi yatru ngam amini ta leo, tsa change. Be ndrongo ziro Maore ngezi ntambishao. Wa Maore, kawasa mpe, na ngwa hao, neka ngwa wazungu, watawa, kawatawa, be ngwa hao. Wa Maore kawasikuha. Wa Maore ngwa brutalisé wao. Wa Maore ngwa hibiliwa wao. Wa Maore ngwa vundzi wao. Wa Maore ngwa ula wao. Be ma Comoriens, ka ngomrongoo sirikali ya Komori, katsu ngwa ma Comoriens be sirikali ya Komori, bien entendu. Ngomrongoo amba wo ndo wa Maore ngwarongoa ndrabo. Kamsi assurer responsabilité zanyu. Murenge ntsi maha 45 ya uiruma, muirumu nayi, muibi mapesa mengi, muwaundu nyumba nyengi, mufanya matajiri, mlisi wa Komori harumwa usikini, ngwangamiao baharini. Na utsanga uzungu wa maesha. Wandru wala wanda Maore wandru wa maesha matiti. Wanda wadzama harumwa mitsuru, kawasi mbele hawana mikoli, wana wangwa harumwa udziro, wadjafanya leo watsaha enshi. Ngwamanana no wenga wandru kamba wenye ntsi no wafanya ndrongo tsi izo. Kamsirenge responsabilité zanyu. Ngomzirejeté wo harumwa i Farantsa na Maore. Baisha Farantsa ngena responsabilité. Mana kako lazima udjangere mwe ntsi ya tolo kufanya udjabari. Be wanyu mfanye ndrini? Madhwamana maru mwe ntsi ino rangu rarenga uhuru ta leo mufanya ndrini ya ushinda uziya wa Maore, wa Komori waseni Maore wadangamia. Ngobo ta mnafiki tsiyo adja pvanu kodongo rari ahe wasili wa Maore watsodongo fo baharini udja Komori. Afanya ma mitsano karona ta ndrongo zahe. Unafiki tu na ndrabo kila mndru atsupinga mapaki ya ndrabo ina udja. Ila tsodja na mienje tsidji ya ndrini, na miri ya tsidji ndrini, ila dja na émergence tsidji ya ndrini, ngomteza wa Komori she na wafanya masadaka na masaba. Leo ndrongo ziro Maore ngezi shangizao. Wala kamsitire leçon, wala kamsona amba ntsi yatru nge responsable parce que ile nayi. Beko mketsu mdrongo babu Hamitibwa. Madhwamana wa pewu washonga. Basa mwambioni mana ndrongo ziro Maore. Zile zahandisa zirongolwa na wandru masodjiri. Amrongo zino zidjodjiri Mwali. Eka kamwafanya ndrongo. Mwali huno suala lo ngelidjiriwo. Ngopvo wandru wadjinstaller Mwali tous les jours wadjao. Watrao maesha madziro midjini hawo. Masiwani hawo. Ngwa installer dans les milieux périphériques. Wabuwa ndrongo zaho tu, mikiri yawo, madomini yawo, wana wawo kasina malikoli. Ngwa décrocher watiti. Wahenda ufanya enquête utsopara même pas 5% kaisi réussi. Wandru kawasina place za wenshi. Ngwazimao. Wandru kasina mazamba ya unda ulima. Ngwaenshiu. Djedje. Wahiwo watsodjona djedje. Watsodjona marginalisé. Watsongia wahibe. Après watsomanana na wananya wa Mwali. Et puis wa Mwali watsokana hasira. Et puis nkodo itsoka. Zo zirumare ngezi karibu na udjiri Mwali. Tsi sidjua masiwa ngina. Matanzo ano kapvule mndru. Waonyedu walio. Hein? Izo mketsi mruwa. Mwali, je sens le danger. Wami ngamwono tous les jours. Je vois des jeunes kamba walio. Taka wapara 15 ans. Kawapara 12 ans. Wavundzao nyumba na mitarimbu wangia wahibi. À Fomboni. Moi, je connais jusqu'à deux, trois jeunes wafanyao, walio na gang zao. Kawasi malikoli. Wapvasha mpundra tu, warusa mpundra mbio tu, na wasipvashe na wafanya ndrino. Tous les jours, mwapara na warusa mbio. Kawasi malikoli. Sirikali mfanya ndrini? Ni kadi ya udju, ni kadi ya ndani. Rien. Après, ni kabili 20 ans, wandru wadja himi ngwaonao, wanyongwa na magari, wanangu wayenga, wandrini, wafanya madeleka, mtsoro ngwa ndrini. Apvo lera ile mdjwelo amba problème ya Maore ile ila Komori. Namlishe. Namlishe, il est temps. Namlishe. Kwezi wa Komori mumplikiao, mlio ndani, mlio na hondze. Discours no nifanya leo, wami tsi mkutuzi. Wami ngam amini mba ntsi yatru lazima ke moja. Ngamtahadhari zinu ngozidjo djiri. Wasi wa Mwali tsi wakutuzi. Rifanya preuve zatru. Apvo apvasa mrongozo nusu ya wangazidja, mana tsi ndo wangazidja pia dongo ritaxe na wakutuzi, minu mwazani na équipe yahe. Wayi kamsina leçon za uripva. Kamsina leçon za uripva. Wakati kama Said Mohamed Cheikh ne wandru wari maltraité ta wasina wa Maore. Wa Maore wakapvendze dungani na wao ritawe mabayana. Wasi riharaya. Almarhum Mohamed Hassan Ali, Mungu namrehemu, amlaze pvahanu pvema, fundi wangu wa siasa, ikao nde mdjomba wangu, mwananya mmangu. Mungu namlaze pvahanu pvema, na Wakomori mumdjuwao, mwamwona, mwamkiana kanuka mwamdjoneka, suku mengoni mwa suku, afanya ndrongo mbitso na mumkali radhi mumswamihi. Be, apvendze ntsi yanyu, apvendze ne shisiwa shanyu. Kwezi, Mohamed Hassan Ali apvendze, asidunge Maore ne wandru wahe, wa vote pour l'indépendance. Mbwana yahe yahe mingi mpaka afu. Yo nde nairi tarma likoli yahe. Mladjo ntaxe mkutuzi, yo raha kaelewa, kasindjuwa ndro. Wami mwatwani, wami nationaliste wa kweli, be wami réaliste. Amtse Komori yenshi namna idjo shinda. Tsitsa yenshi harumwa hypocrisie na ndrabo. Ene kadi namna ya mtaxe séparatiste, haya. Be amtsa mwambia Azali udjuwe. Wakula urongoa nungu ya hwene yo nodi. Wamwali wandisa ukutuzi, wasi wakutuzi. Tsuhonesa wamba wa Mohamed Hassan Ali azuya Mwali kadunga Maore yanda eka Farantsa. Be tapvo juzi, wanyu wa Ngazidja na Wandzuwani, katsurongoa Ngazidja na Wandzuwani, entre guillemets, Wandzuwani na Ngazidja msidjipare pia harumwa tuhuma yo. Wanyu pia kamtsu utuhumilwa. Wanyu wandru wa kweli watukufu. Amrogodi wandru wa pia mabanda harumwa ntsi inu ndinu wahambia. Lera mwadja mmana wanyu na wanyu ndrabo. Wasi wa Mwali ndila msilishani. Minhum, mze watru Mohamed Hassan Ali, akatangulia mbwana ha nguvu. Mabarani rende, kapvatsi ndrongo karafanya, karashinda rasilishana mpaka djariparana harumwa mdji wa Fomboni. Iyo alama mba wasi wakutuzi. Ndrongo fanywazo pvanu, neka ikadi wanyu na Wangazidja na Wandzuwani, toujours ngamregeo, nde wawaru no wapeu wao betse nde wanyu pia. Kamdjo kubali. Mengoni mwa zo ndrongo zaritambisha maha na maha, aéroport, port, nyungu za gashi. Basi, baanda ratsahulwa ye président, na Sambi, adjo kamtwivu, adjo mtwivu pia ndrongo zahe, atadwale isizwa shahe, harumwa zima hotadji yayo. Ba isha tsodja alamuhe après, arubuwe zi mitali, adja ahandise, kashina amaliza zinu. Iyo Mwali ngo mlao Mungu ana haki. Ata wanyu kamrongoa mba, aka kashi kafa, pvapvo mndru nge roto. Basi wami tsisiri ya muhambio. Mana ende ni walisha zinu ngozo, uburingi ga utara mwanongo za mafitsi za mazare. Mabare, mabare. Nana hame mafumbo niko mtsashilo mabare, mfumbo niko pvanu watulwa mabare. Wa kudja hunu, kudongo dja hunu kila suka ngo twa balanga zio, udjo vumono kudja hunu, wa kono. Fomboni ya pvira na miro kila pare lala, paro nushuka ta Mtsangali, wo mro. Ngo mringa mabare mlongo ya tihama muro. Ikililu kakafa mabare takapara mamisa ngia habu ya hunu. Wasi ngetsaha mabare ngetsaha canalisation. Ngetsaha madji ya canalisation, madji ya canaliser urabuzi. Basi lera udjo vubule ngo za mabare. Ngeritsahao port, ngeritsaha nyungu za gashi zifanyiwe, ngeritsaha aéroport, ngeritsaha mbayesha. Udjidungu dja kuma mapari yadjo menya suka mdungu menya mapesa tongo mtsaonzi ya mdjo muye mapesa, mdjo mfanya mapari ya ndrabo mdungu za, mfanya Komori mwa ya charma, mashaka na madini na nguzangira. Uzifanya ndini, urongoro basi wasi, rikaribi. Rikotsaha, ripare haki zatru. Harumwa intsi ikamba wasi, riipvendze, risunguha nayo, riwaniliye eke mmoja, ripare haki zatru. Wasi toujours udai haki zatru harumwa ose ya intsi. Karaparo buwa mitali ralawa, unda hapvi tsidje hapvi. Basi ka ngor taxe mba wakutuzi ngofikiri mba kana urongoa zindrongo, ritso zirongoa. Mkutuzi handa ndo wao. Wale mndru handa wadja pvanu wakati kovotewa. Sa multifonctionnel urongoa ndini. Urongoa amba fête ya lazimu ifêtewe pvanu, baanda fête de l'indépendance, des accords za Fomboni, BCD, débarquement Ndzuani. Pvalo kotsa mreme, nyaho Sambi. Sidjo pvalo ka uvongo ndo mwando na ya Arabie Saoudite. Basi ipvo wadja wavotewa, ndo ngiya handa ukase des accords za Fomboni. Mkutuzi nde nani? Mkutuzi nde nani karikana camion moja rakana lolo kovinga carburant. Udja ulirenge mla u lidjalo mndru ari ratsi na biditifu, shemiri. Tsi djo kola on a apprendre avec condition. D'ailleurs, tsi tangwa photo de profil langu camion lirenga wa passe carburant. Ngofikiri mba zosi, on va supporter ça. Ngofikiri mba on va supporter ça. Wakati kawamba wasi wandru wa wade ngwafao tous les jours, wango buliwa wandru waremengo marumwa nation moja. Wali ngwabuliwao, wali ngwabaliwao. Ngwamini swa mba wasi kiri djikona zindrongo zo. Famana ufikiri mba wasi malabara na wao. Au mana fikiri uwo mba wangu na kira na wasi. Basi wasi karisi kubali ndrongo zawo zo. Lewana zo kudjuka ngolewana zo. Lewana lijeshi. Watsoshika bubu walo tawangame zo watere, tere wandedza ufira wana kani lewana lo. Lewana mahakama. Uyahendesa harumwa mondo avec ton petit doigt. Uyahendese. Bembo hambi kuno shina unoniswana. Tant que ndjo ka ngamna akili yangu, ngamdo, ngamdjuo urongoa. Kuno shina onzwe. Nibubu wenu fuge fanya pesa djuka kotsa. Be kuno shina onzwe. Usikima ntsi ino utsofanya zo wapvendza na zo watamani, wanu pia wake à tes pieds. Tsi kweli zo. Watsi nde mfaume wangu, mfaume wangu mmoja, nde Mwenyezi Mungu. Basi muhambiyo mba wasi ndrongo zazo kasiridjibia. Urongodze namna wapvendza, urongodze namna watamani. Ngofanyo turi, wakati ya sheki akodoko djaba na uteza ngu sheki na uhambia nuzo wapvendza nuzo watamani. Wasi karari diti djao. Wodjuzi wandru ngwafao ngwawade, udja ngorongoa kusitulidza, kusirilaulia, pvanu djedje na msubirie, msidje huno, na mbaki uho, ngenda ombio, ngenda. Be ngori habilio. Be ta wade udjo la huno, udjibiki na imaso ata kusona haya, udje huno bila ata kusifanya test, udjo ndrongo ngena uvirisha wanu. Wana wasi wana ho. Wanu wa président. Wao kinyume mdru mwatru, udjo fanye zo ikamba wanu wahovote, wahovote, ngahe nika wahovote. Bo djo fanya mbasi watwana. Hadisa shia. Basi wamala watsorongoa zo wafikiri wala watso wakutuzi. Nkutuzi nde wawe, utsaho yeweke. Nkutuzi nde wawe, wavungudza salaire, wadjigedzia mizahara. Nkutuzi nde wawe, wavungudza yezi za mikoani, wadjiba mapesa wao. Nkutuzi nde wawe, udjentsia mishahara milibwavu ya milioni na milioni, tazirongolwa 17, sidjua koti, sidjua ndrabo. Na wanu wana, kawashina wanu wapara maguni mayili ya nsole mwezi. Nkutuzi nde wawe, kusa wadjua Komori tambu zao. Nkutuzi nde wawe. Be ngamwambia ndrongo yangina, yanitambisha nwambe mba wade nkutuzi nongo taxi wasi. Udjuzi ngeri wawade. Wa Maore, wasaha, wapvele malalao. Relations zatru na Maore izo particulier, tsimwambiani handani, wasi wandru raona shiza, wakati ya sheka, wakati ya autonomie interne. Wangazidja kamna utsara rongoa be zo nde sikweli, mana shekwa nywa nyumba ma. Riono djondo, wao, wao no mbe lazima warisaidie wasana wananya wa tarehi wa shoto. Be wadja waelewa mba wadeo, nikako Mwali utsodjo wende, habi, wende ta Maore, wafanya upesi. Mdja mdjitia na onda Afrika opvatso, amba sirikali, souveraineté, tsidjindini, harumwa rose la wao. Humanité nge habi. Wanu ngo kwimba wasi malaba. Wotsi watia Maore harumwa jeu des îles. Basi harumwa ndrongo za la malangadzo na faida zao za mapesa opvolwa Farantsa. Zo ngezi kurora na unono watu. Wotsi watia Maore harumwa jeu des îles. Basi mana na basi warukomba wa Maore wasi malala wanadjara iziriwa. Pvanu wango djipara mba wao nani? Wango djipara hana nani? Basi lisha. Lisha be no ntsi yatru wasina wao. Amna zo nuhambiao. Usiripvele pvanu katsa harende. Usifanye namna ukamba renge bombi rizibange, riuzunguhe pvanu uliyo. Imani yatru nge ndibwavu. Uwatwanu watru wa ntsi yatru ngo libwavu. Malezi yatru nge ya malibwavu. Usonge rashiya mpaka ezi ndrongoo zo. Tafadhwali, lisha yezo ndedza. Na bila raka c'est trop tard. Amwambiyoni wandru ikao mlio karibu na waye. Na mtafadhwali. Wanyu mrongoo amba yo mndru mwanyu. Na mtafadhwali be wasi wandru wa wandru wangina. Wanyu mrongoo amba yo banyu. Na mtafadhwali be wasi wababa wa wandru wangina. Wanyu mrongoo amba ye mwananyanyu, na mtafadhwali be wasi wananyahe wandru wangina. Wanyu mrongoo amba ye mdjombanyu, na mtafadhwali be wasi wadjomba wandru wangina. Wanyu mrongoo amba ye mndru wa mdjinanyu, na mtafadhwali mdjomba wasi wandru wa mdjini wandru wangina. Na mtafadhwali mdjomba kila mndru wa mndru wa mndru. Basi na mndru kodze mndru wanyu dege tambisho. Na bawe ntsi yatru. Na bawe ntsi yatru, watsodjuwa renge azili alete Arabie Saoudite na aparo wadje mazayo. Alishe ntsi yatru ampe. Be ridjo pvendza yezino yende Ndzuwani wakati ya lazimu. Pare idje Mwali dje idje nde Ngazidja. Ridjo rikentsi ruone zo zikiomba kazaki rizirengeledze. Nuhambiye. Mengono mwa ndrongoo za ukutuzo wao na upewa hone ntsi ino. Wasi nge ridjuwao. Amba shatsonga Maore ya baki, Farantsa baki Maore, délégation. Lituhumilwa hata basi nge ndano wa benomba, izo kweli ederezo. Basi muhambiye taabu zatru zino za masikini rilio nazo. Ndrongoo ndini djo shinda twarimo udzirono. Neka zi mengono mwa zote délégation. Baisha nge ridjuwa amba lo sembi alitsindzao mipvandre yo mili. Ima usalama, ima nkolo. Be nde tama, yaribakia. Mana ni kusilikuwa hata siku moja. Mana ni kusilikuwa hata siku moja. Maprezida wapvira pvapvo, walirongowa, walidhukuru. Bali litolwa hata na wakati, bali tso tsimbwa 2018. Tsi ano renge ngerindao, maha miraru ngerindao. Mana ndi ruwaruwa. Upvolwa ranga hapvi na Mfarantsa. Ubalwa hanyo hadjedje. Ngo maruso mba utsolwa. Kulisi yezo na dzaho ndrongoo zo nyangu. Be udjo kentsi udjo rihabiliye, ha ndrongoo za mafitsi, ha intérêt za ntsi zangina, zarenga ntsi zatru, mahana ma. Udjo kufanya hypocrisie, riba frontière za Maore. Rino, nana to suala la Maore harumwa Nations Unies. Tsile wawe, sumani lo udja udjo kufanya ndu comique na hypocrisie. Amba haringo Maore, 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 Maore. Maore wafanya choix mbi. Au ndjema. Ngena deux côtés. Watsaho wa eshindro. Dini yao, nge metowa malalazi, wandru wahe wadhini, taabu, kuna udjuwa lola hili, kuna udjuwa, ndino, wandru washena, wandru wamena, wandru wamenga lola nao. Zo mengono mwa zo ndrongoo walatsa. Kwasa harumwa ntsi yao, taabu, mashaka, wasi ngeri hatru harumwa taabu ngeri fier. Be, wanyu mfanye ndrini, basi ngamwambiyoni. Wandru wandzi alipvano la Maore est Comorien, elle le restera jamais. Kawarongowa ndrabo. Maore restera toujours comorienne. Maore restera toujours comorienne. Parce que Maore nge en Afrique, dans l'océan Indien, harumwa canal de Mozambique, entre l'Afrique et Madagascar, harumwa archipel des Comores. Ngwala ngwalo hamoja na wasi, ngwana dini moja na wasi, ngeri na front, wasi pia ngeri na ndrongoo moja, kaono djuwa ki wasi kia wa Comores. Be iyo nde fasi moja. Mana ngo double face. Ifasi ya pvili, administration ya Maore sera encore française. Sauf neka wa Komori richange tendance. Ridéveloppe ntsi yatru. Hata wagenje marana Maore. Basi wa Maore wao nyo watsola wadje hunu, wadja hambiwa Farantsa na mdedza ndjo sinda zatru hatru. Mana hunu wadja wapare maesha, wapare na imila na idini. Be neka kamso wapvashwa, kaona udja pvanu, laissez-les en paix. Nkango mnaona haya na mfanye ntsi yanyu, mwati hari, mngalie namna wa Maore wadjo ndambiyo. Kawasiparia, le rayo, mtsoona tsodja dzao, bila nguvu. Farantsa atsotamani abaki Maore kana ushinda. Be neka ngo mutsa mwipara hanyu nyi, na mketsi mlale Maore. Kamna wipara. Itsoka Maore, Komori hayi roho na izo narongowa, be itsoka Farantsa ya administration. Et la vie continuera jusqu'à la fin du monde. Tant que kamwarenga ndi responsabilité zanyu, mwagaudza ntsi yatru, hamayi unda meno. Kwezi wa Komori. Mwanipviliki yao. Mulio ndani na hondze. Wandru washe ha wandru wame. Mashababi na mashababa. Ha utukufu wa ina daraja zanyu zontsi pia. Ngamwambiyoni wami Mkomori mwatwani. Wami ngamwambiyoni abadan wami tsi mkutuzi. Be ngamtsaho Komori ya meso ke Komori, idjo ka moja, ha wandru ustehiana, ha spécificité za kakila shisiwa. Amma ezi amki ya discours ya Swalihi kaifanya en 75, iko eledza, i Komori indépendant, pvahanu ridjo nda rawaswili, na mikentsi. C'est vraiment intéressant. Waingela mangina ma 20 na uzungwa 30, ma 30 uzungwa 40 ya waza, au ma 40. Mndru nge hisi mba akona mbali. Komori ino tsoshinda rientsi moja. Inde namna mi naamini mba za Accord de Fomboni ngezi caduc. Ka moja yadjo wanisa ziwatsanganisao, yakena unafasi ya udjendesa harumwa ziwatafautishao. Ngam amini amba baina ya wasutsambaliya mkatwa kila mndru aledzahe, na baina ya ubaki harumwa état unitaire nde namna iliyo Azali na Sambi waipvendza, basi ngapvo ndzia zangina latse ndezo. Na izo riusa rono kazari pvenge na ndrongo, na rende harumwa ndzia zo hakweli. Ngapvo ndzia mbili ritsaho moja. Ngapvo i fédération, ngapvo na i confédération. Be ngam amini mba i confédération, raiwaswili pvapvo, pvapvo kapvatsi, pvapvo rirenge ndini ya non-retour. Pvapvo kapvatsi possibilité ya wasi ushinda upara namna hata ridjeregeane namna raka iyo wami, ngam amini hahuste wandru wa amini pia, amba iyo tsi nde ndzia wami niona. Ngamna i fédération yo nde ndzia ni amini mba lazimu ridunge. Mana iyo nge au milieu. Neka rishindi ridungu yo tarielewana, génération zidjao tsodja gérer intsi yao namna waona, neka ngwadjafanya état unitaire, mana confiance i rétablissé. Neka lera eka rashida rapvana pvapvo, ritsodjuwa rihe étape yangina nde harumwa i confédération. Be ri suffisamment déjà loin, nasi raha, ngeri namba, malgré si mbirendanao, ngeri pvendzanao, naso nde kweli. Wakomori, amrengo mfano wangu, na enshi, ile nonesi la mna nifikiru, ya lazimu rienshi harumwa intsi yatru, harumwa masiwa yanu. Wasi uraka anatsa, rudzalwa harumwa famille, rika shenda. Shenda nikatsa djitrompe. Mdrumshe mmoja ka kwenshi nasa kwenshi hako kwatru. Basi, yetsi maesha kamangu ya uleya wana wapara, wanane, wana ndrwano. Na hali ngudjo ndrwa kodungana, kakula tsana, karakara tsana maha mengi, wandra na wapvili, kawakala tsana maha mengi, wadunga, en tout cas, karakula tsana maha yazidi miraru, au mili. Basi, neka ngeri yao, tradition yatru ya shiislamu, na ya shikomori, iko pvendza mba wandru waye pvumoja, wandru waila mkirini, laisha, adhuhuri, madjamuru, madzakili, mrahima, liraima, wandali, kule wandru kuna mpango wa andrino. Basi, neka ngeri yao moja, toujours koka conflit. Hata mango kodongo rongoa, madza mdjumbwa, lera ya ipara. Amwelomba, dans les familles nombreuses, c'est toujours comme ça. Basi, mangu afikiri ta, adjaru ngamba bon, apvasa ino, ibidishiwa kila mndru atreno shasha mbali. Ridja treno kila mndru masina ahe, masanu ahe, mbali. Ngeridja uri, ampe, kila mndru ngeyo, akentsi, ayi mwasha, eri sambali, ari ndzafu. X temps, rienshi, sans problème, conflit za uya zikomo. Hata, rirara soma ra rentrée, ridja nge treno sha pia moja. Bakuli moja, bakula msuzi mataba pia moja. Wala karisi ya lera ile mamadina hatu nge djaro parane, be kila mndru nge djo lera yahe, adje ishasha. Basi kila mndru nge tiyo harumwa sahani yahe, ayi, weke wahe, hata mnyaha dja mwisoni dja parasha wena nshiro, ayi. Mana ripara maturité. Basi ngamuhisi mba, baha mitsanu yapvira, ma 45 yapvira rangu rarenga uhuru. Na mtafadhali mswami nizongwe. Karapara maturité ya sushinda usubiriana. Karapara maturité ya sushinda uzuya risiboneana. Karashinda para maturité na ilomba suwananya. Karapara zindrongo zo pia. Na rifanye harimwa hikima, na ridunge hikima ya zena sanali, rifanye namna inu. Na rifanye zisiwa zike pvumoja. Zienshishe umoja. Ziswarifu zindrongo ziwatsanganisa umoja. Ziswarifu zindrongo ziwatafautishao kila mndru hahe. Iyo nde wasiya nipvaone nde rungulwa fédération. Nisodja harumwa wakati djao nifanye zi détails na i constitution namna wami nionao ya intsi. Wala wapvo sirongoa mami mdjuzi rahana wandru wabaki pia. Wala sirongoa manga mwelewe rahana wandru wabaki pia. Wami ngamfanyo jitihadi, wa udjo nona wanamini, ahlan, ka wanamini, sahlan. Be au moins tsoka tranquille mba, tsisaidia, tsifanya jitihadi nisaidie intsi yangu, tsashinda. Kwezi wa Komoro. Munupiliki yao bulio ndani, mulio na hondze. Wandru washe, ha wandru wame. Hasi daraja zanyu za kakila mndru. Ngamrongozo ushababi. Ushababi wa Komoro kwezi. Mrenge wakati wanyu pia. Munde ye wandru wapvira. Mukapvusina ngo kamwakaza. Na madzina ya peu dinosaure. Be ta mpaka ndapvasa kamwafanya mieux. Entsi leo, apvasa nanu kariko ona amba Mnyezi Mungu hafanya zahe, Azali halawa, ha unono, hale zahe. Nana djorenga entsi yatru leo. Sami sinambia mba Sambi. Mana yo rono. Ile mana namwambiani msimvote Azali, msimvote Mama Twazil, muharaya. Azali rono vote za zanda, vote kazatimu. Arenge makandida mema ba pulisa, pulisa ho, arenge ka kandida weke wahe hafanya za, mashaka manduno. Harumwa qualité. Idja rono Sambi, mtafadhwali, mtafadhwali, mtafadhwali. Msirivumbulie ndrongo za Sambi. Wala msirihambie ndrongo za Ahmad Djafari, na Dosari, na Sunati, na Tuli. Wanyu mfanya ndini? Mashababi. Wana pvasa imaha ya Espérance de Vie irengelea. Wami mna maha 50 pvanu, be Mungu mno shababi, mshababi. Be ambo wode wasili na maha 50 tashuka 40 ta 30. Rifanya ndini? Nani mwona o leo shababi yalo na maha yayo, Ndzuwani mwona mba ilazimu atangulie. Nani mwona o Mwali, nani mwona o Ngazidja. Ngomketsu tu mndrongo orongoa wandru wahale, wandru wahale, na wao ndo walio. La nature a horreur du vide. Iyo wadjo ka wandru wasomdunga. Mufanya preuve ndrini? Mudji sous-estime. Mudjifanya wahara. Mudjifanya wamizi. Mudjifanya salabela. Mudungu wandru wa mware mao mengoni. Waula mwende sauni. Leo ndrongo ngesibudzwao djedjena shivia ndeshidjana ndrongo mbia. Ngomrenouveler wandru na urenouveler zitwabia mbi. Yo nde mana nimlasi yaoni un vibrant appel. Na mtafadhwali no ntsi yanyu. Na mlishe upvendza hindru. Be mndru apvendza hindru wetsu hani nguo. Na muhime mngie mirani. Na muhime malahoni. Na muhime midjini. Na mrenge mirongo wandru wa mdjoni. Na mdjitamuke. Na mbenuhe. Wandru waone zibiza zanyu. Wa mdjuweni zo hadji zanyu. Wadjuwe zo mfikiriu. Wadjuwe zo kamustaha. Wadjuwe zo mlio mafaible. Wadjuwe zo mdjo subutu. Wadjuwe mbeli twama. Be neka mde mketsi zanyu, mzama ta, ngomtsaha amba yezi dje Ndzuwani. Wandru wadjo para de mba foko. De wale wale. Pvapvo ngamrokoze na Omani na Ongazidja. Na mlawe mbenuhe hunu masheni, mrenge ntsi yanyu. Wandru mlio Farantsa, ngamwambioni. Na mlishe ndrongo za Farantsa. Na mlishe mrentre harumwa ntsi yanyu. Na mlishe mdjo harumwa ntsi yanyu. Azali namna djikazao pia, zinguvu zahe yalo nazo na lijeshi, na imahakama nazo nazo pia. Kashindi ubalia ma leader politique 100 harumwa entsi inu. Tsimboneya. Kashindi ubalia wandru 100 harumwa entsi inu wa siasa, wadjistahiki, warongoliao entsi yao. Basi, sha mbakinisha ni Farantsa indri. Mwata malaho yanyu, mwata wazade wanyu, mwata wa ntsi yanyu, mwata wa mila zanyu. Mwanda mwabaki Farantsa nanyi mkaone maesha. Na mrentre. Na mrentre. Na mrentre harumwa entsi yanyu. Msilishe ntsi yanyu wandru wapeo wairenga mateka, wangamiza djima zanyu walio hunu. Na mdje. Ewa, wo ndo urongolwa watwani. Wandru wapvira ngalia mwanadamu, waifa siku Mnyezi Mngu amwentsiya, abuha siku Mnyezi Mngu amwentsiya, akamwade siku Mnyezi Mngu amwentsiya. Mnyezi Mngu ngamiliki zilongo zo pia. Zo waye arongoa zo ngirongoa tu. Hata wami neka Mnyezi Mngu kapvendza nife miono na Azali tsina ufa. Djaibu wangina wanitrandia piège, maha na maha, tsibubulwa, tsidelwa, tsifanywa fudhuli, ngambano talio ngamrésisté. Difficilement be ngamrésisté. Mana ngamna ushinda. Mana ngamna ushinda. Wanyu ngofikiri mba msibu wana ndrini. Wasirungu wa pia sawa, kila mndru ngena défaut zahe na faiblesse zahe. Be wa mtsisikubali mba ntsi yangu lazimu ike meno na wandru wapeu, wadungo ihelesa, no ibubua, no irenda, no ngotsi hindru. Kwezi wa Komori, munipulikiyao, mulio ndani na hondze. Muamini mba inu ntsi yanyu. Mengoni mwa ndrongoo za imani ndo watwani. الحب الوطن من الإيمان. Kwezi, namlamuhe mrenge ntsi yanyu, namlamuhe muhime mwiwanile, namlamuhe mwanile haki zayo, namlamuhe mwanile ntsi ike ntsi ya sharia, be harumwa ntsi ya sharia waikwayo, nde wandru washindao wavuku. Na mngale mifano, Farantsa, leo, yo nde ntsi kamba ya coloniser wandru warengao mithili wakati mwingi harumwa zindrongoo zao. À 20 heures, wandru ketsi pia harumwa itélé ngwalindao. 19 heures 50, 51, 52, 53, 20 heures, président he. Waika mwono wivu. Kapvatsi mndru asukuma, kapvatsi mndru adelwa, kapvatsi mndru abubulwa, président adjulihana. Ndjirenge makatwani yanu riyalishi pvanu, warenge ntsi yatru, ngwayendesa onayi, ngwayifudhulu, rikentsi turu wartosha. Basi usilamu watru ngo hapvi, neka karina ushinda rumia ntsi yatru, reirumishia. Kwezi, ngamdjo na umalidza, na umwambiani, ha utukufu wanyu, pia, intsi inu yahatru, na ripvendze hala hakika, ronese watoto watru. Kila mmoja harumwa si, ngena vertu, na izunguhe. Neka rilisho wandru wa pewu, ndo watangulia, karina udjua pare ndrongo ndjema. Neka karisi sanctionner wandru wapvira, haizo wafanya nayi, nge ndrongo wapva chance, rutso wasuli pvanu. Ngamwambioni wandru walio ma adversaire wa intsi yatru leo, tsi nde Farantsa tu. Farantsa nge mengoni rangu aswili, wala ka changé. Nge ndrongo dji déguisé. Macron nge hado wanu warongoa amba hari, il n'est pas issu de la colonisation. Waye kasina ndini. Ngo wa pewu ra na Giscard. Amna zo nwambia wa Macron. Be ngamwambioni wadjao mwelewe, amba iwandru walio harumwa intsi inu wadjao, wao ngwa ma complices wa wandru wao. Certains ngwarongolwa mama sha Mafarantsa. Be leo, andui wangina wa intsi yatru na mwadju. Iran na Arabie Saoudite wao ngwa mandui wa intsi yatru. Zo ntsi shuislamu, za shuislamu, ndipvo wavuzile na mapesa. Kumisiwe ke mba wanu ngwandao mina usalama, na usaidia zintsi wananya. Be wadja ngwaneo leadership wa mafitsi, wadja tia ntsi za wandru za maskini ude zatru za shuislamu, harumwa msadjadja. Wao ni ngwa andui wa intsi yatru. Be ma complices wao, walio pvanu leo, wapvenua kawasina shaka, harumwa zintsi zo nde Azali na Sambi. Wandru wahe mlio mdjo nika mtso nikalia radhi, izo nde zikweli. Ka ngomdjo, ngomundiao, zo Mungu nda mdjaliani. Ngomufungao, zo nde Mungu amdjaliani. Ka ngomuniwao, zo nde Mungu amdjaliani. Be izo nde zikweli. Basi wandru djamao, na rwakadze mwandzi, wao tsono lazimu tsena waregeye. Ilazimu tsena wandru wangina, hata ritsopara mndru, alazimu atangule. Ili namna tandula mndru afanyao. Uloloni kakiri, uloloni kakiri, uloloni kakiri, mndru nda, hata mndru dja upara waho. Basi madhwamana siasa nedi namna iyo. Ripvoteno kakiri. Risidjana mregea. Mana mregea utwashilidzo, na tsena wangina, na wangina hata ritsodja ripare. Mana nika unu ulatswa leo, utso change na wangina, ona mba ulatswa kana udunga so wadunga, iritso rishinda rabahati she, ripare ntsi. Kwezi, wa Komori, muniplikiao, mlio hondze na mlio ndani, ngamtsaho swamaha, harumwa intervention yangu nakana ifanya, ngudjuze covid, tsika sidwala ndrongo muhimu, nedi wa Komori, wa diaspora. Wa Komori wa diaspora, wa imasiwa wontsi. Ndrongo mwazifanya harumwa ye crise inu sanitaire inu yadjiri Komori, zilingana na wanyu. Mwonesa amba inu ntsi yanyu. Mwonesa amba nyi pvendza ntsi yanyu. Mwonesa amba kamna ukentsi mwone ntsi yanyu ingamie tu namna inu. Mufanya za mustakini. Na sirikali inu, tsuka makayafanya, beka wafanye ze kubidishiwa wafanye. Wapvo nika ngwalindao wafereshe na wabaki. Mana neka ko lazima wadje na ngayo 1000, wadje na nusu ya ngayo. Wasifikiri mba iyo wastahiki te lazimu wafereshe. Wafanye ziko lazimu wafanye. Zo nde devoir yao. Be wanyu, kama suka forcé, muzifanya ha mahaba. Muzifanya ha upvendza. Bali ngamshukuru swani wa Mwali, mana dynamique inu tsapare wona. Wa Mwali wao kadzao na masere yao kadungu wafili ha nguvu. Wao wafili ha na ndungu wa malahoni, wao, alhamdulillah, benu za mudji mamudji, wao kadungu ngi ha nguvu. Safari inu tsonu wahimu. Na zinu ngwazifanya zikiri. Zidja na marunda. Harumwa malalao na zinu mabili hazisaidia wandru. Zitelefoni mwahira wadje mazanyu, mwasensibilize, zisaidia. Riwaswili harumwa daraja ukamba uswani Mwali wade presque ula, utsolane maswabaki ka Mwenyezi Mungu amenzi. Ngeri shukuriya ha nguvu, munswami neka tsakana zirongowa, be mwanadamu idjo upvira. Izo liko lazimu mfanye, mzidi ufanya harumwa ndrongo zangina tsena. Mana intsi nge mutadjiaoni. Ngomono rengo mateka na madhwamana pewu. Ziwana ressource mwapvele ya hunu, ndwashindao wafaidisha wandru harumwa ndrongo za mwenshi wa kakila suku. Msilatse wadje mazanyu, izo mwafanya Mwenyezi Mungu ndadjo mlipvani. Kwezi, ngamdjo na uzia pvapvo, na urongoa ne yenshi, idaula ya mtsanganyo ya imasiwa yatru ya Komori, harumwa umoja wa usalama na ustehiana na upvendzana. Na zesi zisiwa zatru, harumwa mdji endeswa kinafasia, harumwa zilongo zwahusu binafsia. yala kasingi harumwa idaula. Umoja wa intsi na umstehi wa imasiwa ndo udjo funga ndola yatru rindao vavo, neka rilishizia cadre da Fomboni ikao amba leo ngeri isumba kweli ngesi caduc. Ikomori yatru ngeri ipvendzao wontsi, be namna ya mkenso wa ide ritafautishao. Wao waamini amba mko namna ino ulio État unitaire centralisé, karisi amini amba ide namna pvao masiwa ya itufeha na wasi ngeri na zindrongo ziri spécificité zatru, ikao amba ilazimu rizisite. Inamna ridjo shinda rivukishe ntsi yatru de neka ripva imasiwa yanu unafasi ya mbapvi, ile zisiwa zidjimete en concurrence baina wizo na wizo. Kwezi, ye expérience de no raisha harumwa covid, mwono namna wanadamu wa siku diaspora harumwa masiwa wakonda mana kila mndru atsatapile isiwa lalo, ngam amini tamani karimete les îles en concurrence, retso shinda riwaswili harumwa développement. Udziro harumwa État unitaire, neka intsi kaisenda, yo kaende pia. Ifaida neka ngendao, yonda pia. Ngomonayo 50-50. Kinyume na harumwa fédération, neka idaula kaisenda hausawa, basi ngopvo parti zonda hau i-autonomisation yazo. Ili namna nwamini intsi yatru ya meso, na mbeli pvao ritsoonesa namna riaminu isharia namna shidjoka. Ngeri appeler wandru pia, wa imasiwa pia, waaminu amba fédération de issue ndjema ye Komori. Ritsahane, rizunguhane, rifanye réflexion. Hata ritsena waaminu amba ngo watsaho confédération, be wao déjà wa harimwa État unitaire wa maze étape yo risa ripviri, ile ruone namna djo shinda ripare compromis, ile shinde ritowe ntsi yatru harimwa usalama. Na yenshi Komori ikao nde yarizaya, yarilea, yarisomesa, ripvendzao, ya lazimu riwanilie hata bali rife mashahidi ha kuswada uyo. Na yenshi wa Komori harimwa unanya wao, na mstahiyo wao, na upvendzano wayo, ile ntsi yatru ibarikishihe, riwaswili ha salama salimina. Wa Komori, munipulikiao, ha utukufu wanyu, ha zidaraja zanyu, ha imaha yanyu, wandru washe, wandru wame, mashababa, ne mashababi, wa mumpvendzani, hata mba ude rema nizu yao, rema na amani na rendele, wa mfwa mnukumu, wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.